Театрӕн йӕ кад ӕмӕ йӕ ном кӕмӕй рӕзы, ӕз адӕмӕй иу. Мӕн чи рӕвдауы, йе зӕрдӕхӕлар ӕмбӕлгӕ, уыдоны ахӕссынӕн мӕ кӕнон. Мӕ хӕрусы уарзондзинад мӕнӕ мӕ кӕстӕр Хорз адӕмӕй фарн цӕуы, дзырдӕуы ирон ӕмбисонды. Нӕ бон алӕвӕрды кӕй тыххӕй дзурдзыстӕм, уый дӕр уыд ахӕм гоймаг. Алы кары адӕмимӕ дӕр иумиаг ӕвзаг уардта, кӕстӕртимӕ кӕстӕр уыд, хистӕртимӕ та хистӕр. Дзырд цӕудзӕн курдиатджын комедион актрисӕ, нӕ республикӕйы адӕмон артисткӕ Цоциты Нинӕйыл. Абоны бон дӕр Нинӕйы горӕт Цхинвалы цӕрджытӕй бирӕтӕ рымысынц мидбылхудгӕйӕ. Афтӕ сахуыр сты, мӕ Нинӕ дӕр нал хуыдтой, радтой йын ӕндӕр ном Мысырхан, зӕгъгӕ. Куы ахъазыдис Туаты Дауиты пъесӕ Пӕсӕйы фӕндоны иу диссаджы сылгоймаг Мысырхан, зӕгъгӕ. Мысырхан цахӕм ус уыди уынгты цъылын. Хӕдзармӕ та нӕ уыди, бонизӕрмӕ разбазы кодта сыхгай, кӕм цы фехъуыста, уыдон-иу фӕхӕццӕ кодта иннӕтӕм. Мӕ хӕусы ролы Нинӕ куы ахъазыд йӕ фӕстӕмӕ йӕм ӕппындӕр Нинӕйӕ ничиуал сдзырдта ӕмӕ йӕ Чъребайыл дӕр зыдтой Мысырханӕй. Виппайд экзамен ачарцта. Афтӕ райсом дам Ерыбашу ӕртыккаг скъоламӕ репетицатӕ уыдысты. Ссыдтӕн уырдӕм дӕр тӕрсгӕ-ризгӕ. Мӕ мӕг федта, уӕд мыл афтӕ башинтӕ кодта. Мӕ загъта режиссерӕн дӕр, иннӕ актертӕн дӕр. Мӕнӕ хай уыджени, нӕ нӕ актер фӕнды йӕ театрмӕ, гайтты-ма нӕм ис ахӕм фӕсивӕд, кӕй фӕнды театрмӕ, зӕгъгӕ. Мӕ уым Чочиты Нинаимӕ иу афӕдз фӕкуыстон. Мӕ фыццаг спектакль дӕр уыди семӕ, Пӕсӕйы фӕндон, уый та Мысырханы хъазыди. Афтӕ дурдӕй куы бакастӕн, нӕ зӕгъын, цымӕ чи уыджени, кӕмӕ феналӕг, афтӕмӕй афтӕ горӕты хъахъхъӕдтон. Зӕгъын, йӕ фенон. Мӕ фӕстӕ куы бацыдтӕн театрмӕ кусынмӕ ахуыры фӕстӕ, мӕ ахуыры рӕстӕджы та театр арӕх уыдтӕн мӕхӕдӕг дӕр, мӕхӕдӕг дӕр хъазгӕ кодтон ӕмӕ иу хиадӕм кастӕн афтӕ, нӕ уӕндыдтӕн. Афтӕ йӕм бацӕуын. Салам кӕд загъта, йӕхӕдӕг ӕй салам загъта ӕмӕ йын нӕхӕдӕг дӕр фыццаг салам радта ӕмӕ йын уый дӕр фӕхъӕбыстӕ йын кодта. Уыди тынг хъӕлдзӕг адӕймаг. Уый ныл сӕмбӕлди мӕ ма бахудын кодтаид, уый гӕнӕн нӕй. Уый рацӕуы ма фӕхудын кӕн адӕм, уый гӕнӕн нӕй. Нинӕ рацыд зын фӕндӕгтыл царды дӕр ӕмӕ сценӕйыл дӕр. Уыдис Хуссар Ирыстоны драмтеатры бындурвӕрджытӕй сӕ иу. Уыд нӕ театры фидыц. Йӕ фӕзынд, йӕ рахызт-иу базмӕлын кодта ӕппӕт сценӕмӕкӕсджыты, цыфӕнды роль дӕр ма ххӕст кодтаид, алы хатт дӕр-иу адӕмӕн цӕстывӕрӕн фӕцис. Ыстӕм сентябры мӕгуырӕн бон мӕ мӕлӕт куы ххӕст кодта, уӕд хъазӕм ашы спектакль Пӕсӕйы фӕндон нӕхи театры. Мӕ хӕдархайгӕ театр нӕ уыдис, паддзахадон театр нӕ, фӕлӕ музыкалон комеди театр нӕ. Мӕ хӕдархайгӕ кӕй уыдыстӕм, уый тыххӕй занавес дӕр ӕз уыдтӕн ӕппӕт кӕстӕр. Мӕ иуӕй мӕхуыдтӕг сӕхгӕдтон, стӕй-иу пъаклонмӕ куы рахызтыстӕм, уӕд-иу кӕронӕй лӕдтӕн, агӕпп кодтон, мӕ та йӕ мӕхуыдтӕг нӕ сӕхгӕдтон. Ерын 8 сентябрь, стӕм сентябрьмӕ хъазӕм спектакль. Мӕ мын уыди гетцермы роль. Мӕ рахызтыстӕм на пъаклон алчидӕр Захаревнайӕн бирӕ дидинджытӕ мӕн хайаскъонайӕн радтой. Бирӕ адӕм, бирӕ дидинджытӕ тынг. Мӕ та загӕпп кодтон, хъуамӕ занавес сӕхгӕнон, мӕ дам фӕлӕ фӕлӕ гыццыл модӕмы фӕстӕмӕ ӕрбадын кодта, адӕм та лӕугӕ ӕмзӕхт кодтой, мӕ сӕ фӕстӕмӕ ӕрбадын кодта, мӕ сын афтӕ кӕд дам нӕм стыр юбилей нӕ кӕд дам нӕм стыр бӕрӕгбон нӕу хорз адӕм, уӕддӕр дам нын гыццыл юбилей у. Мӕнӕ дам нӕ кӕстӕр лӕппу лабоны сӕжос ӕххӕст кӕны мӕ дам мӕ фӕнды цӕмӕй дам ӕм мах не ппӕт дӕр раарфӕ кӕнӕм. Ӕз та уыдӕттӕн ницы зыдтон. Афтӕ зӕгъджын ис уый. Мӕ мӕ ракодта сценӕмӕ, нӕ цъӕхтӕ буртӕ дӕн. Мӕ хасы хуызӕн хуыз аивтон, ныссырх дӕн мӕ мын хӕусы дидинджытӕ иуылдӕр афтӕ мӕ къухмӕ радта, бирӕ мӕ фарфӕтӕ кодта. Горӕты бирӕ алыгъуызон аивадон изӕртӕ уыдис. Ӕмӕ Нинайы уырдӕм ма фӕхуыдтаиккой, Нина дзы ма уыдаид, уый гӕнӕн нӕй. Мӕ дӕ кӕд адӕм аирхӕфсын фӕндыди мӕ адӕмы схъӕлдзӕг кӕн, уӕд цы хъуамӕ Нина уа? Сӕ уӕззау ӕвӕрдӕри ку бахаудтайд, зӕгъӕм, стена снӕвӕн бойда чидӕр ӕтъест ферох кодта, чидӕр шыдӕр мигӕнӕ ферох кодта, чидӕр шыдӕр ма хъуамӕ уышы ситуацийӕ рахизай, рабыра, сӕмӕ дӕ сценӕмӕкӕсӕг ма бамбара, сӕмӕй афтӕ ма зӕгъа, о, мӕнӕ шыдӕр ферох кодта, мӕнӕ куыддӕр рост нӕ сарӕзта. Нина-иу ахӕм уавӕртӕй випподӕгӕн рахызтис, мӕ ничи не мбӕрста. Текст фӕрӕдыди, ӕндӕр текст загъта. Нина мӕ иу миниаг уыди. Ерын зӕгъӕм, афтӕ-иу серьезон образтӕ куы уыди, серьезон ролтӕ куы хӕс кодта, уӕд уӕдӕй адӕм уыйбӕрц уӕддӕр ӕм адӕм тынг афтӕ цымыдис кодтой, ома Нина куыд комедион артисткӕ хафта, ам та куыд жени, фӕлӕ-иу кӕс-ма, ахӕм ролты дӕр-иу йӕхи афтӕ ӕвдыста, мӕ уый сценӕмӕкӕсӕгӕн бар никуы лӕвӕрдта ӕмӕ нӕ бынаты схуды кӕнӕд ахӕм цыдӕр сӕхи сценӕмӕкӕсӕг роль алы ран дӕр ӕмбӕрстой, алы образы дӕр, алы ролы дӕр ӕмбӕрстой, уый диссаг у. Уый у сӕг артистӕн йӕ мидӕггагон тыхыл чи журы хӕфсы миниуӕг у. Цочиты Нина ӕрдзӕй рахаста цыргъзонддзинад, хъӕлдзӕг зӕрдӕйы сконд, кафынмӕ, зарынмӕ ӕмбисонд, фезмӕлынмӕ цӕрдӕг, алцӕмӕ арӕхстджын. Музыкайы хаххыл ацыдис Тбилисмӕ, ам райдыдта ахуыр кӕнын. Тбилисы Мӕхъуысырон Казаны хъӕуым дӕр мӕгуырдзинад ӕмӕ бон фабрикӕ куыста, ӕхсӕв та йедмӕ цыди йӕ ахуыргӕнӕндонмӕ. Мӕ афтӕмӕй фыдӕбӕттӕ кодта, йӕхи дардта, мӕ мӕн афтӕ цӕуы фӕдзурӕм, йӕхи рахаста царды рӕгъмӕ. Авд къласы фӕстӕ Нина сси ахуыргӕнӕг. Мӕ йӕ фыццаг мызд райста Знауыр районы Загъинайы хъӕуы. Махӕм Тбилисы фӕци химион-техникон факультет дӕр. Мӕ кӕрдзӕны хъӕуы йӕ рӕстӕгмӕ гӕсгӕ Нина райста егъау ахуырдзинад. 33-ӕм азы Тбилисы Шота Руставелийы номыл театры байгом и театралон студи. Мӕ уырдӕм арвыстой цалдӕр адӕймаджы, ӕмӕ дзы ӕвдунӕй иу уыдис Нинӕ. Театралон институт фӕуыны фӕстӕ Нинӕ йӕ цард снывонд кодта ирон аивадӕн. Хъӕлдзӕгдзинады цырв уыд Нинӕ спектаклы. Бӕрӕг фылдӕр адӕм ивылд нӕ театрмӕ, афишӕтыл-иу Нинӕйы ном куы федтой, уӕд. Нинӕйы тыххӕй фыстой. Уарзынц Нинӕйы театрдзаутӕ, уарзынц ӕй уымӕн, ӕмӕ Нинӕ хызт у аивады мӕнгдзинӕдтӕй, йӕ аивад удӕй, зӕрдӕйӕ хӕстӕг у театрдзаутӕн, хатт афтӕ дӕр фӕзыны, цыма Нинӕ сценӕйыл нӕ, фӕлӕ кӕмдӕр ӕмгӕртты хсӕн бады ӕмӕ сӕ фырхудӕгӕй бикъуыскъуыдтӕ кӕны. Театралон ахуыргӕнӕндоны куы ахуыр кодтон, уӕд-иу нын ахуыргӕнджытӕ афтӕ Сӕгӕй актер алы репетицимӕ дӕр хъуамӕ ӕрбахӕсса сӕлӕрногдзинад. Гыццыл, фӕлӕ алы репетицимӕ дӕр ногдзинад. Мӕ иу мӕ куы хъуыстон, уӕд-иу мӕ сӕстытыл ӕмӕ мӕ хъуыдыйыл ӕрбалӕууыди Нин Захаревна. Уымӕн ӕмӕ алы репетицимӕ дӕр иу ӕрбахаста ахӕм диссаджы ногдзинад. Ӕмӕ-иу нӕхуыдтӕг мах актертӕ худӕг амардыстӕм. Нинӕ бирӕ тых бахардз кодта ирон театры сценӕйыл, дзӕвгар ӕххуыссӕг ӕхсӕвтӕ арвыста йӕ ролтыл кусгӕйӕ. Йӕ фыццаг пьесӕ Цагарели пьесӕтӕй иу тӕфсӕг кӕмӕй райдыдта нӕ театры репертуар фыццаг ӕмӕ сӕйраг ролы, сылгоймаджы ролы Нинӕ хъазыди. Трагедион ролты дӕр, комедион ролты дӕр, алыгъуызон юмористон ролты дӕр Нинӕйӕн ӕмбал нӕ уыди. Адӕм-иу артӕндихтӕ фӕкодта худӕгӕй. Комедион ролтӕ-иу хаудта уӕд. На взрослых не такое впечатление производит театр. Театр это все-таки не кино, это живое как-то общение, все живое. И в мое время, вот очень ярко, я помню, два детских представления шло в этом театре. Я сейчас не вижу больше детских представлений. Одно называлось «Аргау», так и называлось, а второе называлось «Зелен падчахатты Зелен кӕсӕнты падчахат, королевство кривых зеркал». Ну, вот в каком-то из них играла Нина Чочева, вообще была очень удивительная актриса. Ну, люди за бока хватались, когда она выходила на сцену, была очень такая подвижная. Роли у нее были с юмором, с таким, с хорошим. Нинӕ цы сылгоймӕгты фӕлгӕнцтӕ сарӕзта, уыдон алыхуызӕттӕ уыдысты зондӕй дӕр, уындӕй дӕр, хъаруйӕ дӕр. Абоны бон дӕр адӕмӕй нӕ рох кӕнынц Нинӕйы саразгӕ фӕлгӕнцтӕ. Мысырхан, Дзего, къулбадӕг ус, мусонмӕ бирӕ ӕндӕртӕ. Кӕддӕр йӕ интервьюйы курдиатджын актрисӕ дзырдта: Кӕсы пьесӕты хъазыдтӕн, уыдон стыр зӕрдӕ ахъазин. Стыр зӕрдӕ мӕ фӕнды, театр куы сывӕриккой пӕсӕй фӕндон, ӕмӕ сын куы ахъазин нӕуӕгӕй Мысырхан. Уымӕн мӕ фӕнды Мысырханы хъазынмӕ. Фӕсивӕд бахъомыл сты. Гыццыл тавдыст уӕд ерын бахъомыл сты, мӕ мӕ Мысырхан куы хоныс, уӕд сӕм стыр дис кӕсы, сыхуызӕн Мысырхан уыди. Мӕ ма сӕ кӕстӕр фӕлтӕрӕн дӕр куы фенын кӕнин, сы Мысырхан дӕн. Иу там Нина Рабашина, там театры къулыл ӕрзылди, там Никултӕ фӕпа кодта. Мӕ зе бамбӕрстон, ашы сылгоймаг театры, нӕ театры йӕ бон нӕу. Мӕ иу театрмӕ башыди мидӕмӕ, иу хъӕргӕнгӕ башыди. Саламат ирӕттӕ, куыд стут? Дзӕбӕх стут иууылдӕр? Мӕ уды фӕхъхъау фӕуӕд иууылдӕр, дзӕбӕх ут, нӕниз ут, нӕ маст ут, афтӕ ӕрзӕлд иууылдӕр, ничма кусӕм, мӕ стӕй мӕ базыдта, ничма кусӕм, зӕгъ, уойы кусӕм, зӕгъ, рӕхджы нӕ фӕзылдзынӕн. Мӕ стӕй фӕстӕмӕ хостылтӕм базыдыстӕм. Зӕджыхъӕмӕ нӕ фыццаг стыр гастролтӕ уыдысты, мӕ дыууӕ хайы уыдысты. Иумӕ куыстам усгур Гоциимӕ. Гӕбӕраты Давид ма Нина уыдысты усмӕ лӕг, Гоцийы ныййарджытӕ уыдысты. Йӕ тӕккӕ райдианы Гоци мӕгуыр лӕг, мӕгуыр фыййау лӕг, мӕгуыр хъӕуккон лӕппу кӕсы афтӕ. Мӕ-иу ма ходон куы федтой, уӕд-иу семӕ кусын уыдис иу диссаджы хабар, хорз ӕнцон, фӕлӕ сӕ иу дӕр ма се ннӕ дӕр зритель хофта бирӕ уарзтой мӕ ӕрмӕст сӕ фӕндӕй, сӕ фендӕй куы ницы загътой, уӕддӕр исыл адӕм сценӕмӕ кӕсӕг загъд кодтой. Хафтӕй сценӕ фӕстӕ лӕууыди мӕ-иу тыхсти. Сомӕнӕ гыццыл чызг уыди, ме афтӕ тыхсти, уым афтӕ кӕсуыди, афтӕ кӕсуыди, уый хиуыл ссыди, мӕддӕр-иу алхатт дӕр афтӕ тыхсти. Мӕ йӕ куы бафарстон, исты исты тыхсыс афтӕ, алхатт дӕр мӕн афтӕ фӕнды. Фӕлӕ сценӕмӕ куы рахсӕв кодта, афтӕ ӕндӕр дунемӕ бахызти ӕмӕ нал уыди Соситы Нино, фӕлӕ уыди стъалу мӕнмӕ адӕм зиа федтой, адӕм куыд сыстадысты, куыд ӕмзагъд кодтой. Ӕхсаровтӕ Нина чомадам машиналис сахар кӕнын. Сахар бодава кӕнын сахар. Мero кодта Ӕхсар Аргер Баттис Нина рулlis падикутта, még echt azelikutta, valami pideltel csaksztam, fele rull Nina хеше. Нафтер роскаартама, фонтан sütöfter voszkártama, Odem чисто Odem ekfittu, vár bajdittu, hudegembel, ikruk szoroztam, to vala voszkártam, szép voszkártam, nagyafta. Rahisztem, de maistem, de ez vaparcsele. Rahiszem kuttam. Нинӕ сылгоймӕгты мрӕнхъ ӕххӕст кодта нӕлгоймӕгты рольтӕ дӕр. Уыцы арӕхстдзинад театрдзаутӕ федтой, Нинӕ Харитоны роль куы ӕххӕст кодта, уӕд. Цочиты Нинӕ канд национ спектакльты нӕ уыд арӕхстджын. Цӕстывӕрӕн фӕцис Гальдонийы, Мольеры, Горькийы, Островскийы, Цагарелийы пьесӕты куы хъазыд, уӕд дӕр. Уыди ноябры. Гастрольтӕ фӕлӕ иу спектакль концертный программа хӕссӕм Semmi mun finikään stëm kostastem juurde Ma Nina dara semedom se, ez az omskorozó, nismek. Petfestől med rossebb Ама захан рорфекенч. Режиссер афтӕ уыцы программӕ ӕмӕ фыццаг иууылдӕр уыдысты скъуыддзӕгтӕ комедитӕй ӕмӕ ӕппӕт фӕстагмӕ трагеди. Ӕмӕ иу рахызти Нин Захаревна сценӕмӕ. Ӕмӕ куы рахызти зӕджы хъӕбыс фыццаг хатт федтон, хевӕд мӕ сӕрдахӕм стӕр. Адӕм сыстадысты ӕмӕ райдыдтой ӕмзӕгъд, мӕн сарӕзтой оваци. Мӕ иу 5-6 минуты бӕрц ӕмзӕгъд кодтой. Мӕ цӕмӕн афтӕ сабыр кодта, ӕмӕ ӕрбадой мӕ йӕ ныхас зӕгъа. Херы 5-6 минут, ома цъус у нӕ бирӕ нӕу, фӕлӕ ма йыл афтӕ сценӕ лахъуыды кӕн. 5-6 минут адӕм лӕууынц, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр фӕзынди адӕймаг. Нин Захарин актриса фӕзынди сценӕмӕ, ӕмӕ йын ахӕм кад сарӕзтой, ахӕм ӕмзӕгъд. Ӕз нӕдӕр уый размӕ ӕмӕ нӕдӕр уый фӕстӕ ахӕм цыдӕр хам Ирыстоны сценӕйыл нӕ федтон. Ӕмӕ ма йын уыди иу ахӕм игъуыд ӕрыгон куыд гастролты ставшечка ӕмӕ мах ӕз мӕ галанты людалӕмӕ фӕхизӕм осинтыл гостиницӕ мӕ Нина та хизы дӕлӕмӕ. Ӕмӕ алхатт дӕр ын мӕнӕ фӕхуын духи черная магия. Ӕмӕ йын фӕрцы куы ахызтинӕ, уӕд-иу сӕ духитӕ фӕрбакалди мӕ ӕмӕ хъуыды кӕны ӕмӕ йӕм галанты люда разылди афтӕ Хомӕ шас хъама, усы духӕ шас хъама пайда кӕны Нина бакасти, дӕ зӕрдӕмӕ нӕ шӕ. Уый нӕ мӕ зӕрдӕмӕ тынг шӕ, фӕлӕ мын джын нӕй. О, кӕд дӕм джын нӕй, уӕд ӕз бафӕлварджын, мӕ дын ницы фенджын, ахӕм худгӕ. Мӕ алыгъди, виппайды алыгъди. Массовый сцена уыдис, стыр сцена где-то 250-300 адӕймаги онг уыдысты, ӕнӕхъӕн хъӕубӕсты ӕртымбыл кодтой, ис дӕр хъӕу, ӕсрон исынч фильм. Мӕ зӕгъӕм, эпизод уыди, взонг лӕппу мард фӕсис, зӕгъӕм, йе знӕгты, знӕгты къухӕй ӕртымбыл сты хъӕубӕстӕмӕ, хъӕубӕстӕ ӕрдиаг кӕнчындӕр. Ерын Мухтар бакодтой, мах Хуссар Ирыстоны театры артисттӕ уым спайда кодтой уыцы моментӕй. Мухтар бакодтой, уже куыд афтӕ массовый сценаты Мухтар базыдыстӕм, Нина дӕр немӕ, Нина, Таугазты Гаврил, Гелдыты Андрей, бирӕ-бирӕ Мухтар дӕс дыууадӕс уыдаиккам. Ерын гъӕлмӕ кӕсӕм рагмӕ-рагмӕ, савы куыст рагмӕ-рагмӕ нӕ райдыдтой махӕн та изӕры спектакль Мухтар тыхсӕм кӕсӕн. Фӕрсӕм, цӕмӕн афтӕ, цӕмӕн, цӕмӕн савынц съемкӕтӕ горӕтӕй дам хъуамӕ ӕрбаласой сылгоймӕгтӕ, кӕцытӕ дам тынг хъарӕг кӕнынц, мӕ дам уыдон куы нӕ уой, уӕд дам ацы кинонывӕн исисӕн нӕй. Уыдон фӕндыдис, ӕмӕ мардыл хъуамӕ саг хъарӕггӕнджытӕ, саг-иу чи хъарӕг кодта, саг взадджын, мӕ сагзӕрдӕ чи хъарӕг кодта, ахӕмтӕ. Махӕм там ӕнхъӕлмӕ кастысты. Уалынмӕ ӕрбаластой иу ӕртӕвдӕй, салдартӕ ма чидӕр тедта. Скодтой сыл, ӕрбацыдысты, марды сӕр ӕрӕвӕрдтой, йӕ мидӕг Туаты Славик хуыссы, мах артист Мимбо. Иу хатт бахъарӕг кодтой, нӕ рацыди, иннӕ хатт дӕр бахъарӕг кодтой, нӕ рацыди. Уыйбӕрц адӕм хъӕубӕстӕ ӕртымбыл кодтой, артист ӕртымбыл кодтой, алы театрты, алы хъуыддӕгтӕ та адӕм дӕр фӕлмӕцыд дӕр, сӕрдон дӕр ма. Чидӕр бацыдис мӕ операторӕн ӕви режиссерӕн кӕмӕндӕр афтӕ, мӕнӕ, дам, ис Хуссар Ирыстони артисттӕ, мӕ, дам, дӕлӕ семӕ сӕ сылгоймаги, гыццыл сылгоймаг, хай, дам, у Чочиты Нина. Мӕ, дам, ӕй бафӕлварут, мӕ, дам, чи зоны, дам, бафӕлварут, дам, уый дӕр, дам, уазна, дам, уый дӕр басӕуа. Нина тынг ӕвзагджын, зӕгъӕм, мардвӕлгонц тынг уыдис. Мӕ Нина нӕ хъарӕг кодта. Мӕ куы нӕ хъарӕг кодта, уӕд Славик Чырынгӕй нӕ куыдта. Нӕ куыдта ма та баурӕдтой камера, Славик рахъил кодтой. Не мардтам кӕд. Сӕрфтой, ӕсӕстам, та схуыссе кодтой. Нина та бахъарӕг кодта, та Славик чи да, уый кубой нӕ куыдта. Афтӕ ис олдӕр хаты, таххай, таххай, хӕусӕгицӕл эпизод хайта систуй. Куыд адӕймаг, афтӕ уыди тынг зӕрдӕ адӕймаг. Мӕ абон дӕр баззади мӕнмӕ гӕсгӕ, афтӕ Ирыстоны театры стъалытӕ сӕ ирддӕр. Нинӕ уыдис хӕларзӕрдӕ, адӕмы уарзта мӕ адӕм дӕр бирӕ уарзтой. Театр ын уыд царды хос, йӕхӕдӕг дӕр-иу тынг фӕцин кодта театрдзаутыл. Йӕ бирӕ азты цӕрӕнбонтӕй Нинӕ ирон сценӕйӕн схӕлар кодта 65 азы. Уӕззау куыст у актеры куыст, ӕмӕ йын дӕ цард куы нӕ снывонд кӕнай, уӕд та дзы адӕмы цӕсты нӕ сахаддзынӕ. Мах адон ерыс хистӕр фӕлтӕры кой кӕнӕм, уыдон сӕ цард театрӕн радтой. Уыдон хӕдзар нӕ зыдтой, уыдон зыдтой ӕрмӕстдӕр сценӕ. Кӕми фембӕлдыстӕм, кӕми бадтыстӕм, уым-иу алы хатт дӕр уыди коллективы изӕртӕ. Худыны ныхасы дӕр, хорзӕй ныхас дӕр афтӕ уыди мӕ иу бирӕ анекдоттӕ уыди, нинӕ бирӕ, уымӕн ма, фӕлӕ иууылдӕр уыдысты афтӕ, куыд ахӕм ныхас-иу уыди, ӕмӕ-иу Нинӕ куджы кӕм не рцыди, афтӕ ахӕм Нинӕ уыди. Мӕ сывӕллоны бонтӕ цы театр арӕзтой, уыцы театрӕн мӕ фӕнды фыццаджыдӕр кӕрӕдзи уарзӕд коллектив, кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнӕд, кӕстӕр хистӕры зонӕд, хистӕр кӕстӕры зонӕд.